logi Kokborokno ostom topsilo bill tubunani bagwi, bill tubui pass khainani bagwi chini jor dabi tongnai, obo chini rajyoni dirgho dinni dabi tongmani, o dabino chwng tisanai. Aboni logi ei BJP IPFT sorkar phaimani yagulo to ei Kokborok bhasha unnayonni bagwi kuno samung tangya. Bamfront sorkar je bhasha Congress ni dirgho sasone obohelito bonchito wngkha, o bhasha swikriti mankha Bamfront ni amalo. Tini 22 ta college o, 62 ta higher secondary school o ei Kokborok bhasha chalu khaiwi tini MA porjonto, PhD degree khainani porjonto sujok khe rikha Bamfront ni amalo. Tini BJP IPFT sorkar chaita sikha education session thangkha, ekta higher secondary school o Kokborok pholokjakliya porinani bagwi, ekta college o pholok rwjakliya. Borongso tabuk sorkarni torof thekeno khorok bitorko twiwi asole ei unnayonno kasunani bagwi tabuk gobir rajniti sorojontro. Roman script tangnai, Devanagari okhor tangnai. Chini boktobyo wngkha poriskar. Ekta somoyo lekha pora chini rajyo kwrwi, Bamfront phai lekha pora wngkha, school wngkha, college wngkha, lekha pora wngkha, thik ase, Bangla bhasha, chini takhuknini bhasha, rajyonini bhasha, raj amolo se tamnai, raj amolo rajyo sasono raj dorbaro Bangla o jaga gosina kha. Sei din theke Bangla chini oro choli tongo. Cholimani phole o jaga a dinni somoini proyojone Bangla script e Kokborokno chalu khaikha. Tabuk kebo kebo sakha je Roman script wngnani dorkar, international, national level o bini competition o thana hwnkhe teibo bisi sinani hwnkhe thik ase, Roman script e nanani bagwi kebo kebo sakha, chini kunu apotti kwrwi. Bangla jara khainai khaithung, Roman script bai jara sinai sithung, porinai porithung, up to college, university, PhD khaithung, kok kwrwi. Kintu tabuk smoothly choli tongmani jeta je bhasha teibo development khainani bagwi je samung romthai tongmani abo romyawi tabuk ei script je bitorko tongmani abo kuno mote thik ya. Asole Devanagari okhor, that is Sanskriti bhasha. Oi Sanskrit to asole sara chini desh o prai 130-40 koti desh ni borokni desh. Bo borok Sanskriti bai kok sa. Ekmatro Karnataka o Mantur hwnwi kaisa district tongo. Aroni ekta gram ni borok hajar pasek borok. Madhya Pradesh ni soi satta para, hajar dui ek borok. 7 theke 8 hajar Sanskrit bai kok sanai tongo. Je borok 130-40 koti desh ni borok o 7 theke 8 hajar borok je bhasha bai kok sao, o bhasha ni script no chalu khaina nangnai, obo asole kuno mote thik ya. Asole abo RSS, BJP, borokni motobad, borokni je ideology no jor khe chapornani bagwi ei dhoroner script andolon khainani chesta, chwng aboni ghor birodhita khaio, obo kuno mote wngnani thik ya.